Selamat sore teman-teman. Jadi sore ini aku rencana mau beli obat buat mamaku karena dari kemarin batuk terus. Udah beli obat dan obatnya udah habis. Dan ini mau beli lagi tapi yang lebih manjur. Belinya di apotek. Jangan lupa pakai masker. Nah, ini dia sepedanya. Langsung aja terus ke apotek. Cuaca mendung ya sore ini. Pakai sandal jepit. Nyepeda tangan siji ternyata pegel ya. Padahal besok mau nyoba goes pakai tangan satu, yang satu pegang kamera. Sorry ya kalau bahasannya campur-campur. Pengennya sih pakai bahasa Jawa, mana kayak gimana. Udah sampai apoteknya. Ada yang hitam. Isi ada rambut. Bahannya mulai.
Kita tahu ini. Siapa ya? Udah dapat obatnya, langsung aja terus jajan. Ya. Oh, jajan apa ya? Ternyata ramai banget. Ada dilihatin. Oke, langsung cus pulang.
Regane mundhak dadi Di sisi- 58,500. Larang-larang si tuku. Mak aku marah-marah tadi karena obat batuknya itu harganya naik. Namanya tuh obat batuk Actifed yang batuk kering yang warna merah itu. Nah, dulu kan harganya cuma 45 ribuan. Sekarang jadi 58.500. Ya wis gak apa-apa. Wis terlanjur beli. Tapi itu obatnya manjur dan semoga kakak sembuh. Kena marah gak apa-apa lah ya, ikhlas. Maaf kalau ada salah kata atau terlalu kaku dalam menyampaikan, karena masih pemula, jadi aku perlu belajar lagi untuk kedepannya. Sekali lagi mohon maaf. Oke, sekian video dari aku. Nantikan video-video selanjutnya. Kalau kalian ada ide buat konten apa, langsung aja tulis di kolom komentar. Oke.